Witejcie, roztōmili. Niy wiym, wiela wos bydzie ôglōndać te dzisiejsze moje wystōmpiynie, bo to mo być wystōmpiynie, co prowda niy w bindrze, niy w szakecie, niy jako tam tyn szef partyje, jako Leo Swaczyna. Powiym wōm coś takigo. Jo dzisiej niy byda namawioł nikogo, coby poszoł do welōngu i welowoł na kōnkretnŏ ôsoba. Ale coby poszli Ślōnzoki, wszyjske Ślōnzoki, Ślōnzacy, Szlejzery na welōnek i zawelowali za Ślōnzokami. To znaczy za tymi, kerzy sie przyznŏwajōm, że sōm Ślōnzokami, bo je dużo Ślōnzokōw, kerzy je gańba, że sōm Ślōnzokami i udŏwajōm, no niy wiym kogo, bo Poloki ich majōm za przidupōw, a Ślōnzoki za kabociorzy abo jeszcze gorzij. Bez to powiym wōm tak. Pokŏżcie, idōnc na wybory, welujōnc na Ślōnzokōw, na tych, co sie przyznŏwajōm, że sōm Ślōnzokami, to je egal, w keryj partyji ôni sōm, czy w jakim kōmitecie wyborczym wyborcōw, czy to bydzie kōmitet wyborczy wyborcōw Kukiz, czy Gwiazdowski, czy Platforma, czy to bydzie katolik, czy to bydzie niywierzący, bo tam na wiośnie tyż je na piyrszym miyjscu karlus, co gŏdŏ, że je Ślōnzokym. I zrōbcie to wedle własnego mōzgu. Bo wiycie, tego, co brakuje politykōm, to właśnie mōzgu. Bo kedyś taki jedyn profesor powiedzioł taki wic, że Pōnbōczek jak stworził polityka, a tak richtig czowieka, to padoł, wiysz co, mosz dwa ważne ôrgany. Jedyn, co sie znajduje miyndzy uszami, a drugi miyndzy nogami. Ino pamiyntej sie, że mosz ino tela krwi, że ino jedyn może robić dobrze, znaczy może działać prawidłowo, a ôba naroz niy. I bez to jak ci spłynie wszysko miyndzy nogi, to twōj mōzg już niy pracuje. I dużo takich politykōw je, co jak idōm w polityka, to tak sie podniecajōm, że mōzgi już niy pracujōm. I bez to powiym wōm tak, szukejcie takich politykōw, co im mōzgi pracujōm, co sie niy podniecajōm politykōm, co niy sōm gotowi do polityki wszysko i wszyskich sprzedać. Ino takich, co niy gŏdajōm cygaństwa, co gŏdajōm prowda, co niy gŏdajōm dzisiej, że jo je epny Polok, jutro epny Ślōnzok, pojutrze epny Niymiec. Ino welujcie na tych, co majōm zowdy prowda w zoce. To jo gŏdoł, Leo Swaczyna. Pamiyntejcie sie, jeszcze roz. Welujcie na Ślōnzokōw. I przidźcie, żeby wos było tela, coby sie Poloki tukej na Ślōnsku wystraszyli, zanim bydōm wybory do Sejmu. Z Pōnbōczkym.